Miks siis on niimoodi, kui ka nädal, mis on lausa välja kuulutatud, et kodukirik kutsub, on Viimsi valla elanikest üsna vähe meid siin ja väga palju igal pool mujal kodudes ja kus iganes. Muidugi ilm on paha ja üldse kehva tulla, eks ole. Me saame aru, et see on raske ja ebameeldiv ja nii, aga me oleme erilised vaprad ja oleme kohale tulnud või umbes niiviisi. Me võiks mõtelda või ehk paljud mõtlevad, aga mis tegelikult eristab meid nendest, kes ei pea vajalikuks tulla? Ma ei räägi nendest, kes tõesti ei saa tulla. No kes arvavad, et ma võin niigi uskuda, mis ma seal kirikusse lähen. Mis meid tegelikult eristab nendest? Kas see maailmavaade? Et ühed usuvad, et Jumal on olemas, teised usuvad, et kõik on juhuse läbi sündinud. Kas see on see põhiline, mis meid eristab? Või äkki moraal elistab, et teised ei tahagi olla üldse head inimesed, aga meie siin tahame. Me oleme korralikud. See eristab. Või miski muu selle sarnane. Mina pakun, meid eristab see, et kes me oleme usklikud, me oleme kogenud ja tajunud, et Jumal on meid puudutanud ja kõnetanud. Teised, kes on eemal, kas ei ole seda tajunud, pole veel selleni jõudnud või pole nad sellele reageerinud. Ehk teisiti öeldes, meil on suhe Jumalaga ja teistel see suhe puudub. Küsimus ei ole selles, kas me lihtsalt usume, et Jumal on olemas. See on üsna pealespinne küsimus. See on muidugi esimene asi. Nagu pastor Mart Metsala on kord raadios öelnud, mulle see meeldib, see ütlus, et kui me tahame kas või kahekesi asju ajada, siis esimene nõu on see, et ma usun, et sa üldse olemas oled. No muidu ei ole kuidagi võimalik. Jumalaga täpselt sama lugu. No kui me üldse tahame Jumalaga asju ajada, siis me peame uskuma, et ta on olemas. Kuidas sa muidu suhtled sellega, keda pole olemaski või keda sa ei usu, eks ole. Nii et me usume, et Jumal on olemas, see on esimene samm, aga teine samm on see, et kui Jumal on olemas, siis mida see minu jaoks tähendab või mis järeldused ma peaks sellest tegema? Kui mina kunagi noore mehena mõtlesin selle üle, siis minu järeldus oli selline, et juhul, kui Jumalat ei ole, ma olin nii 16-17 umbes lapsest saadik maast madalast harjunud uskuma, et Jumal on olemas, aga see aeg saab inimene täiskasvanuks ja hakkab oma peaga mõtlema. Enam ei aita see, et ma olen siit saadik uskond vanemate usku. Ja siis ma seisin küsimuse ees, et kas Jumal tegelikult ka on olemas? Olen harjunud uskuma, mulle meeldib seda uskuda, aga kui ma päris aus olen, siis ma ei teagi. Ma käisin tehnikumis sel ajal aga nii palju ma mõtlesin järele, et juhul kui Jumalat ei ole, siis pole ka vahet, või pole küsimust või probleemi. On või ei ole, kui ei ole, siis usun või ei usu, pole vahet, aga juhul kui ta on, siis, ja kui mina sellega ei arvesta, siis ma saan kindlasti kannatada. Elu lihtsalt on selline, lähed kas või libedaga välja, kui sa ei arvesta, et libe on, siis sa kukud. Mitte sellepärast, et jää sinu peale vihane on, eks ole. Või võtad tulise ahju ukse pihku ja saad kõrvetada. Ja mõtlesin ka nõnda, et kui Jumal tõesti olemas on, siis mul tuleb sellega arvestada. Ja siis ma hakkasin otsima, uurima. Ja see oleks pikk lugu, ma olen sellest raadios ja televiisoris rääkinud, ma seda ei hakkasin nüüd üle kordama, igatahes asi läks sinnamaani välja, et Jumal hakkas minu südames kasvatama seda veendumust, et ta peab olemas olema ja umbes poole aasta pärast oli see veendumus kasvanud absoluutseks. See oli üks neid samme olulisi, mis on minu teel. Aga kui ma nüüd seda rada pidi edasi läheks, siis ma läheks kole pikale, ma ei tea, kas meil tänasest päevast jätkuks. Tegelikult ma mõtlesin sellele õhtule, tänasele õhtule, mis teema see võiks olla, mida ma siin räägin. Piibel on ju väga suur raamat, me ju mingil juhul täna kõigest rääkida, mis siin on. Mis oleks see kõige oluline ja kõige olulisem olekski see, et Piibel on raamat, mille kaudu Jumal räägib. Räägib meile, küsimus muidugi kas räägib. Mõni loeb läbi ja ütleb, et ei saa millestki aru näiteks või tavaline raamat või ajalugu või muinasjutukogu või igasuguseid hinnanguid on ja nad ei koge, et Jumal räägib. Aga kui ma enda kogemust veel korraks puudutan ühte kogemust mitmete aastate pealt,
Minuga oli niiviisi, et üks vahe, kui ma Jumalat otsis, ma käisin ka baptisti koguduses Kohilas, nii et baptistid ei ole mul sugugi võõras rahvas, päris aastaid käisin nende hulgas. Ja kui ikka tõsiselt omadega hädas olin, siis käisin eestpalvel. Ja ükskord oli niiviisi, et see oli eriline kogemus, väga raske oli eestpalvele minna, aga lõpuks see kuidagi viisi õnnestus umbes kõike jõudu kokku võttes. Ja kui ma siis järgmine päev võtsin hommikul piibli kodus kätte ja tegin lahti, et ma loen, mul oli see ilmselt siis harjumuseks saanud, ma ei mäleta kuidas, siis mul oli tõsiselt niisugune tunne, et see raamat on äkki elavaks muutunud, sõna otseses mõttes elavaks. Muidu ma loen raamatut, nii nagu ikka loen teksti ja saan aru, mis seal kirjas on. Aga siis oli äkki niisugune tunne, et see lausa kõnetab mind, kuidagi nagu midagi tuleb sellest raamatust mulle. Täiesti niimoodi elavalt ja aktiivselt. See oli minu kogemus tookord. Ja teine asi, mis sellega kaasnes, ilmselt Jumala and pastori ametiks, mis küll algas alles paarkümmend aastat hiljem või isegi rohkem, üle 20 aasta hiljem, ma lugesin täiesti tavalisi kirjakohti, mida ma ammu ilma peast teadsin ja milles ei olnud mitte midagi keerulist. Ja siis äkki mul oli tunne, et nüüd mu silmad on lahti läinud, nüüd ma alles näen, mida need tegelikult sisaldavad ja tähendavad. See oli üks niisugune eriline kogemus, kus ma tunnetasin, et see ei ole lihtsalt raamat, mida ma loen, vaid see on raamat, mis lausa mulle räägib, tõepoolest räägib. Seda on raske mul paremini seletada, ma loodan, et umbes saate aru, mida ma tahan öelda. Võib-olla võrdluseks selline asi, et kui hea inimene, lähedane inimene saadab sulle kirja, siis sa loed kirja. Aga kui ta on sinu ees ja räägib sulle, see on hoopis teine asi, eks ole, kuigi tekst võib sama olla. Et midagi taolist oli siin sellega tegema, ta tõepoolest rääkis. Piibel on raamat, mis meile räägib, mitte kõigile ta ei tarvitse rääkida, vaid see vajab siis, kuidas ma ütlen, otsimist, koputamist, palumist, võib-olla laskmist teistel enda eest palvetada, kui tunneme, et Jumal minu vastu ei räägi või Jumal mulle elav ei ole, et ma tahan teda leida, ma tahan temaga kohtuda ja siis hakkavad need asjad sündima. Aga piibliga on ju lugu niiviisi, et ega mina ei ole esimene inimene maailmas, kellele Jumal on rääkinud, eks ole, seda on päris lihtne mõista. Palju säändeid on põlvkonnad olnud meie eel. Nendel on Jumal rääkinud. Aastatuhandeid tagasi on inimesed elanud, kellele äkitselt Jumal on rääkinud. Ja siis, kui Jumal on rääkinud, tähtsate inimeste jutte pannakse kirja tänapäeval ka ja lindistatakse ja lastakse järel kuulata ja eks ole, presidentide kõned ja pastorite kõned, kes on väärt pastorid. Neid lindistatakse ja kuulatakse aastate kaupa, Osvald Tärki näiteks. Ise kuulan ka väga hea meelega ja teisi, kes kas või pereraadiost tulevad, sest kõne on väärt, seda on väärt kuulata ja nii ka nende meeste lugudest, kes on elanud väga ammu juba, 4000 aastat tagasi, näiteks peaaegu Abraham. Ja sealt edasi, üle 3000 aasta tagasi Mooses ja ligi 3000 aastat tagasi terve rida prohveteid, kes on juba piiblis kirjas, nendele on Jumal täiesti aktiivselt rääkinud keset nende elu. Ja seda on kogetud olevat nii tähtis, et see on pandud kirja. Ja neid kirjutisi on jagatud edasi ja edasi antud teistele ka lugeda, ümber kirjutatud ja nii edasi. Ja lõpuks on neid kirjutisi kogunenud rohkem, kus Jumal on rääkinud, aktiivselt rääkinud normaalsetele inimestele nagu meiegi, rääkinud läbi elu. Ja siis on neid hakatud juba kokku koguma ja kogumikuna edasi andma, nii on sündinud pühakiri. Algselt olid need rullid, hiljem tekkisid raamatud ja nii edasi, see on nüüd piibli tekkimise lugu. Aga tegelikult on see lugu sellest, kuidas Jumal on inimestele rääkinud. Mitte inimesed ei ole võtnud pähe, et küllap kuskil keegi on ja siis loonud mingi pildi või kujutlise sellest, et me kujutame nüüd Jumalat ette vaat sedamoodi. Vaid Jumal on see, kes on inimest kõnetanud. Teatud valitud inimesi tol vanemal ajal. Ja siis selle kõnetuse tulemusena on sündinud tekst, mis on pandud kirja, mis on säilinud, mis on meie ajani välja tulnud. Tänu sellele, et põlvkonnad ja põlvkonnad on seda järjest paljundanud ja mida meie nüüd võime lugeda piiblist. Ja miks see meile tähtis on? Tähtis on see sellepärast, et muidu me ei teaks, kes Jumal on. Me võime muidugi uskuda ja kujutleda, meil on põhjust arvata, et keegi suurem ja kõrgem peab ikka olemas olema. Aga milline ta on? Üks arvab nii, teine arvab naa, igaüks arvab ise moodi, eks ole.
Kuidas me inimestega aru saame, kes on inimene? No me võime üksteisele otsa vaadata, kas või Raiduga me võime kuskil bussipeatuses seista, varem pole kohtunud, vaatan, et tore sileda näoga mees, tema vaatab mind ka juba halli juustes ja nii edasi. Ja ega me rohkem teineteist ei teagi. Isegi seda, kus ta elab ja mida ta harrastab ja nii edasi, et Raido sõidab mootorrattaga, näiteks seda ma olen tema suust kuulnud. Ma ei arvanud seda lihtsalt omast peast välja. Ta on rääkinud sellest. Ja vaat nii me saame teada, et ahaa, Raido on mootorrattamees. Ja minu kohta saab teada, et ma olen pool elu traktorist olnud ja kunagi aiandust õppinud ja nii edasi. Kui me suhtleme, siis me saame üksteisest teada, kes me oleme. Jumalaga täpselt sama lugu. Kui Jumal meiega ei räägiks, siis see, kuidas me teda ette kujutame, oleks ainult meie ettekujutuse vili, millel ei ole mitte mingisugust muud väärtust kui ainult meie fantaasia. Nüüd, kui Jumal midagi ütleb enda kohta, näiteks mina olen kõige väeline Jumal, siis kohe me teame, ahaa, keegi, kellel jõust puudu ei tule, kes tõesti suudab ja võib kõike. Meil tekib muidugi küsimusi, et kas ikka tõesti päris kõige väeline. Minul kunagi näiteks oli üks jälle isiklik mulje. Minul kunagi tekkis arvamus, et ega näiteks Jumal ei suuda anda ka päikest ja vihma korraga. Ikka üks on korraga. Kogu oma kõikvõimsuse juures. Lapsik olin. Hiljem lugesin näiteks Indoneesia ärkamisest, kus Jumal lapsi kasutas. Seal kirjeldatakse niisugust olukorda, kus lapsed läksid kusagile džungli külasse ja padu vihma sadas, troopika vihma, mitte niisugust nagu meil siin. Ja see koht, kus lapsed mööda teed kõndisid, seal ei sadanud. Vaat kus Jumal on kõik võimas. Ja ma usun, see on ka veel väike number, kui Jumal hakkab tõesti asju tegema. Aga lihtsalt me piirame Jumalat kergesti oma mõtteviisiga. Mina ka piirasin, arvasin, et loodusseadused kehtivad, kui vihma sajab, siis sajab vihma selge, eks ole. Saan märjaks, kui välja lähen, üldjuhul saangi. Aga tol korral troopikavihm on ikka nii tõsine vihm, et selle eest oli ilmselt kaitset vaja ja need lapsed said selle kaitse sel hetkel. Täpselt samuti nagu iga päev meile sünni peode eest leivast või kaladest suurt pidusööki, aga mõnel juhul Jumal tegi seda. Jälle me võiks küsida, et kuidas? Me ei tea, kuidas, aga Jeesus lihtsalt tegi. Tänas, õnnistas, andis, käskis jüngritel edasi jagada. Asi toimis. Niiviisi Jumal toimib. Kui me nüüd näiteid tahaks tuua piiblist, et mitte väga üldsõnaliseks jääda, kuidas Jumal räägib. Ma nimetasin aega ligi 4000 aastat tagasi. Kui me oleme piibliga tuttavad, siis ei teki küsimust, kus kohast me selle piiblist leiame. Juba esimesest Moosese raamatust ja 12. peatükist ma tuletan seda lihtsalt meelde. Siin öeldakse, ja issand ütles Aabramile, mine omalt maalt, omast sugukonnast ja isakojast maale, mille ma sulle näitan. Ma teen sind suureks rahvaks ja õnnistan sind. Ma teen su nime suureks, et sa oleksid õnnistuseks. Siis ma õnnistan neid, kes sind õnnistavad. Panen vande alla selle, kes sind neab ja sinu nimel õnnistavad endid kõik suguvõsad maa peal. See on üks esimesi ja selgemaid. Ma ei ole kindel, kas päris esimene koht, kus Jumal kõnetab inimest. Ei ole esimene, muidugi ei ole. Aadam ja Eva olid esimesed. Jumal tuli õhtuvilus nendega juttu ajama seal. Nii et inimene on loodud Jumala näo järele ja Jumal on loonud inimesest selleks, et ta oleks temaga suhtes. Normaalses, heas suhtes. Mitte niisuguses suhtes, et Jumal on suur ja võimas, muidugi ma pean ta sõna kuulama, muidu saan karistada. Vaid niisuguses suhtes, kus võiks olla hea meelega mõlemad. Me oleme sõbrad. Me saame hästi läbi. Mida Jeesus ütles oma jüngritele? Ma ei nimeta teid teenijateks, et teete seda ja kuulete sõna ja olete vait. Vaid ma nimetan teid sõpradeks, sest ma annan oma plaanid teile ka teada, mida ma tahan teha. Te olete minu partnerid või kaastöölised. Ja kujutame nüüd ette meiesugused inimesed ja Jumala partnerid või Jumala kaastöölised. Meil tõenäoliselt on pikk maa kasvada, ennem kui me hakkame korralikult taipama seda ja sellele kaasa elama. Aga see on tegelikult Jumala kutse, Jumala eesmärk ja Jumal ükskord saavutab selle nendega, kes on nõus temaga kaasa minema. Sest kui me ükskord jõuame piibli lõpuni, siis piibli lõpus öeldakse Uue Jeruusalemma kohta, mis on teile Uuest Jeruusalemmast meelde jäänud, mis seal kõige rohkem muljet avaldab? Kullast tänavad ja pärli väravad ja nii edasi, eks ole.
elupuu, mis 12 kuud aastas vilja kannab ja selliseid asju seal kirjeldatakse. Päikestega kuud üldse ei ole, aga igal pool on valge. Ööd ka ei ole. Kõik need kirjeldused, jaa, aga ma ütleks, et kõik need kirjeldused on ainult kõrvaline asi. Kõige peamine ja kõige pealt öeldakse seda selles Uue Jeruusalemma kirjelduses. Öeldakse seal, ja Jumala telk on inimeste juures ja tema asub ise nende juurde elama ja nemad saavad tema rahvaiks ja Jumal ise on nende juures nende Jumalaks. See on Jumala taotlus juba praegu siin selles maailmas. Tulla meile ligi, saada meie Jumalaks ja et meie oleks tema rahvaks. No me oleme muidugi kes kuidas. Üks usub nii, teine usub naa, üks usub rohkem, teine usub vähem. Kuidas keegi on suutnud või palju keegi on viitsinud pühendada sellele siis aega ja energiat ja nii edasi. No, me oleme väga erineval tasemel ühesõnaga. Keegi ei usu üldse Jumalasse, keegi usub, et vist äkki midagi kusagil on. Keegi usub juba konkreetsemalt, keegi usub juba Piibli Jumalat, keegi usub juba Jeesust Kristust. Keegi usub juba püha vaimu ka, mitte ainult teoreetiliselt, vaid teab, mida tähendab püha vaimu osadus. Keegi on Jumalaga lähedane. Keegi räägib Jumalaga iga päev. Mina olen üks. Ma oletan, et teie olete ka vähemalt enamus kindlasti. Ja Jumal ei ole meie jaoks kauge, vaid ta on lähedane. See on normaalne meie jaoks. Nii et Abraham oli üks mees, kellele Jumal äkki ütles ja ma pean ütlema, ma saan sellest väga hästi aru. Sest on olnud olukordi kohti, kus Jumal on minule ka rääkinud, väga selgelt rääkinud, hämmastavalt rääkinud. Ja kui ma siis olen teinud selle järgi, mis Jumal on rääkinud, siis on alati olnud suurepärased tulemused. Ja kui ma ei ole teinud, see kogemus on ka olemas. Ärge küsige, mis see tähendab. Ma ei soovita iial seda kellelegi. Kui sa kuuled, et Jumal räägib ja jätad lihtsalt sinna paika või pöörad ära. Mitte iial. Abraham kuulis, võttis kätte ja läks ja sealt hakkas tema seiklus koos Jumalaga. 15. peatükis öeldakse, tükk aega on mööda läinud, Abraham on juba tõotatud maal. Siis öeldakse, pärast neid lugusid tuli Abrahamile nägemuses issanda sõna, kes ütles, ära karda, Abraham, mina olen sulle kilbiks, sinu tasu on väga suur. No võib-olla meil tänapäeval on ka inimesi, kellele Jumal on andnud imelisi tõotusi, näiteks profeteeringuid, kuidas ta tahab teda kasutada, kuidas ta tahab teda õnnistada ja üles ehitada ja nii edasi. Suurepärased tõotused, aga kas on ka läinud niiviisi, et aeg venib ja mitte midagi erilist ei sünni ja mõtled, et mis asi see üldse oli, kas oli üldse Jumalast või ei olnudki. Abraham on nähtavasti täpselt samas olukorras, aastaid on juba mööda läinud, Jumal tõotas ta teha paljude rahvaste isaks, aga Abrahamil pole ainsatki lastki. Muidu kui niisugune Jumala tõotus tuleb, siis võiks ju arvata, et hakkab nüüd järjest tulema isegi mitme kaupa. No Jumala tõotus ju teeb suureks rahvaks. Ei, mitte midagi. Aastate pärast Jumal tuleb jälle Abrahamile külla, hakkavad jälle juttu ajama. Ma usun, see on väga realistlik kirjeldus. Täpselt nii ongi. Raske on seletada, kuidas Jumal räägib, kui sa ei ole ise kogenud seda. Aga kui sa oled kogenud, siis sa tead väga hästi, kuidas see on. Ta räägib sisemiselt, võib rääkida ka väliselt, aga tavaliselt räägib sisemiselt. Esimene koht, kus Jumal räägib, on kus kohas? Südametunnistuses. Tahad midagi halba teha, miski takistab. Oled proovinud. Ja siis pead kas tagasi põrkama, et ei, seda ma ei tee. Ja seda jääb rahule. Või sa pead nagu teatud barjääri ületama, et no ma teen, kui teist sõbrad nõuavad. Panen ka pläru ette, kuigi ei tahaks tegelikult. Noor mees. Või panen kärakat või midagi taolist. No, kas oled mees või? Peab midagi, nagu mingi barjääri peab ületama. Südametunnistus on mingi hoiatav märk, mis hoiatab. Tahad kellegi kohta valetada, täpselt sama lugu. Mõelge järgi, küllap olete kogenud seda. Jumal räägib. Aga ta ei räägi nii, et ta tuleb teise mehena sulle vastu. Ta räägib siin samas. Minule ka, kui ta on rääkinud, siis ta on rääkinud niimoodi sisemiselt. Abraham, mis ta siis nüüd Jumalale vastab? Abraham on siiras mees ja vastab Jumalale, issand Jumal, mida sa mulle saad anda? Abraham väljendab ausalt ja otse oma pettumust. Ja Jumal ei ole selle peale vihane või pahane, et kuidas sa mulle niimoodi ütled. Väga vahva. Mida sa mulle saad anda? Mina ju lähen ära. Aastad kogunevad, mind varsti enam ei ole. Ja mu koja valitsejaks on Eliezer Damaskusest, keegi hoopis sealt, ma ei tea kus kohalt, Lätimaalt.
kuskilt Sigulda kandist. Tema on mul siin majahoidja, sest mul lihtsalt ei ole pärijat, see jääb kõik talle. See on, mis Abraham Jumalale ütleb. Ja ta seletab täpsemalt, vaata, mulle sa ei ole pärijat andnud. Aga näe, minu kojas sündinu saab mu pärijaks. Ja vaata, temale tuli issanda sõla, kes ütles, tema ei ole sinu pärija. Vaid see, kes tuleb välja su oma ihust, on su pärija. Jumal ütleb, et ei, sa oled liiga pessimistlik. Ja ma ei ole ümber mõelnud ega jõuetuks osutunud. See on sisuliselt, kui ma nüüd oma mõtetega seda edasi annan. Ja siis ta viib tema õue. Sa oled siin pimedusruumis, pimedas jääb kergesti, tuleb masendus peale ja ütleb, vaata nüüd taeva poole ja loe tähti, kui sa suudad neid lugeda. No Abraham, ma kujutan ette, ajab ennast üles, läheb välja, vaatab taeva poole, vaatab neid tähti, me oleme kõik vaadanud, võib-olla proovinud natuke lugeda ka, no ega me palju pole kokku lugenud, eks ole. Ja kui me tänapäeva teaduse põhjal sellele vaatame, siis me teame, et väga palju on veel üldse, mida meie silme ei võtagi, aga mis on täiesti olemas. Tervete kogude kaupa, mitte galaktikate kaupa, mitte ainult üksikute tähtedena. Nii et see Jumala tõotus on palju suurem, kui Abraham oskab isegi aru veel saada sel hetkel. Ja siis ütleb Jumal, nõnda saab olema sinu sugu. No me võiks edasi küsida, et aga mis või kus või aastad lähevad ja pole enam väljavaateidki ja nii edasi. Aga Jumal räägib Abrahamile ja siinkohal on see sõna ja ta uskus issandat. Ja selle kohta ütles Jumal, sa teed õieti. See arvestati talle õiguseks, see on niisugune tundub hirmus keeruline teoloogiline väljend, vähemalt mulle, et mismoodi seda arvestatakse õiguseks, aga minu jaoks sai see, kui ma piibelkaanest kaaneni tegin ühel hetkel väga lihtsaks ja selgeks. Kui sa teed õieti, siis ongi õige. Sa võid muidu puudulik inimene olla, sul võib 100 viga küljes olla, aga kui sulle öeldakse, mine nüüd selles suunas ja sa lähedki selles suunas, siis ütled õige, just nii, mine edasi, seal on värav, seal on väljapääs. Abraham uskus Jumalat ja see oli õige, et ta seda uskus. Jumal rääkis. Jumal võib mõnikord rääkida ka asju, mis meile väga vastukarva on, rasked on. Kui me sama Abrahamiga edasi läheme, siis ühel hetkel Jumal ütles talle, poeg oli juba sündinud, tõotus oli juba täitumas ja loomulikult oli see Abrahamile väga kallis ja südamelähedane, aga sellistel puhkudel on asi nõnda, et oht on selles, et Jumala and võib saada tähtsamaks kui Jumal ise. Ja nüüd pannakse Abraham selles suhtes proovile. Kumb sulle nüüd tähtsam on? Proov on selline, nagu vana maailma ajal neid ikka oli. Kartaagos näiteks on veel palju hilisemal ajal 100 inimesi ohverdatud jumalatele, selleks, et linn ei saaks vallutatud. Roomlased piirasid. Ma ei mäleta, mis aeg see oli, mis aastad, aga palju hiljem igatahes. Kõvasti hiljem Abrahami aegadest. Ja midagi 100 lapsi, vist üle 200 oli, ja kõrgest soost lapsi, mis toodi ohvriks. Roomlased said sellest kuulda ja läksidki linna alt minema, see oli nii jube nende meelest. Võiks öelda, et aitas. Ja nüüd antakse siin ka Abrahamile käsu, et võta nüüd oma laps ainus, keda sa armastad ja tooda mulle ohvriks. Ja seal Abraham ei ütle nii, nagu meie vist kõik oleks öelnud, et ei vabandust, et see nüüd küll ei lähe enam. Niimoodi mina ei kauple. See ei ole võimalik. Vaid Abraham tõusis hommiku vara ja läks. Ja hiljem selgus, et see oli ainult läbikatsumine. Ei Jumal tahtnud tema poega, aga tähtis on, kus kohas on inimese süda. See on selle loo mõte. Üks eksegeese siis piibelkaanest kaaneni. Niiviisi, kui esile tuua. Need on Abrahami näited. Moosese lugudest võiks tuua väga palju näiteid, kuidas Jumal lausa kutsub Moosest, räägib temaga, lägitab teda, ilmutab talle, annab oma sõna aastakümnete jooksul terve rahva jaoks. Neid näiteid ma ei hakka siin praegu tooma. Kui minna edasi ja tuua üks prohveti näide veel, siis minu jaoks üks kõnekamaid on Jeremia raamatu algus, 1. peatükk kohe. Jeremia Hilkia poja sõnad, nii et Jeremia on rääkija. Jeremia oli Benjamini maal Anatotis asuvate preestrite hulgast, nii et väike selgitus, kes ta on ja kus kohas ta elas. Ja siis ta sai issanda sõna.
Mees elab, on oma elu ilmselt ikka täiskasvanuks juba elanud või vähemalt noor mees on ta ja ta sai issanda sõna. Öeldakse ka ajaloolised pidepunktid, millal ta sai Juuda kuninga Joosia Aamoni poja päevil tema valitsuse 13. aastal. See on juba täpne daatum või aastaarv. Kui see kuningas Aamon, Joosia Aamoni poeg oli 13 aastat valitsenud, sellel aastal see toimus, nii et mitte mingisugune selline, nagu muinasjuttudest loeme, et ükskord iidsel hallil ajal 7 maa ja mere taga elas kuningas ja kuninganna ja nii edasi. Piibel on väga konkreetne raamat ja seda tasub meil arvestada ja teada, see ei ole mingisugune kuskilt välja mõeldud, vaid sel ajal seal kohas sündis see, et issanda sõna tuli sellele mehele. Äkki Jumal võtab selle mehe kutsub oma jutule. Ja see jätkus ka hiljem, siis veel Juuda kuninga Jojakimi Joosia poja päevil kuni Juuda kuninga Sitki ja Joosia poja 11. aasta lõpuni kuni Jeruusalemma vangi viimiseni 5. kuus. Nii et jälle täpsed ajaloolised daatumid, paneme seda tähele, kui me piiblit loeme, eks ole. Sest on ka neid tarku, kes ütlevad, et see on kõik välja mõeldis. Milleks välja mõeldis teile taolisi andmeid lisada? Mida see juurde annaks? Muinasjutt ei ole sellest parem, kui sinna paned mingi kuupäeva kusagil. Ja siis öeldakse, mis see sõnum siis oli. Mulle tuli issanda sõna. Ta ütles, enne kui ma sind ema ihus valmistasin, tundsin ma sind. Ja enne kui sa emaösast välja tulid, pühitsesin ma sinu, ma panin su rahvastele prohvetiks. Jumal on lasknud Jeremial rahulikult sündida, rahulikult kasvada, täiskasvanud meheks saada ja nüüd, kui sobiv aeg on käes, ta ütleb, et tule nüüd siia, mul on sinu jaoks ülesanne. Ülesanne on kõike muud kui meeldiv. Kujutame ette, kui me Eestimaal hakkaks kuulutama niisuguseid sõnumeid, nagu Jeremia raamatust võib lugeda. Mitte keegi ei ütleks meile tere tulemast, tule räägi meile ka. Teeme üks õhtu piibel kaanest kaaneni Jeremia teemal. Tule räägi, missugused õnnetused on Eestimaale tulemas, me tahame teada. Ja mina tulen ja räägin, et kuningas viiakse vangi, vabariik võetakse ära, Tallinn valutatakse, põletatakse maha ja nii edasi. Muide, see on Eestimaal toimunud. Üks prohvet oli meil ka niimoodi välja läkitatud. Ei taha ise minna seda rääkima, ega ei taha keegi sind kuulda. Keegi ütleb, küll on armas vend, küll on tore, et sa räägid seda kõike. Kõik tahavad kuulda mida? Jumal õnnistab meid, Jumal aitab meid, Jumal tõmbab sind välja, ära muretse, ära karda. Ja nii edasi. Niisuguseid prohveteeringuid me saame vabalt edasi anda ja vastu võetud. Aga Jeremial oli hoopis teine lugu. Ja Jumal annab talle nüüd teada, et tegelikult sina oled algusest peale juba kavandatud selle jaoks. Muide, ma usun, siin kohal me võime kõrvu kikitada selles mõttes, et meie keegi ei ole maailmas juhuslikult. Meil ei ole tõenäoliselt mitte niisugused ülesanded kellelgi, nagu oli Jeremial. Aga meil on igaühel oma koht, oma ülesanne. Ja kui me selles suhtes kõrvu kikitame ja küsime, milline see võiks olla, siis me võime ühel päeval teada saada. Võib-olla täna õhtul kohe ei saa, aga kui me hakkame sellega tegelema ja otsima, siis see võib ilmuda. Ja enne kui sa emaösast välja tulid, pühitsesin ma sinu, ma panin su rahvaile prohvetiks. Jeremial on see muidugi täielik üllatus, tal on ilmselt hoopis teised plaanid või mõtted, tõenäoliselt. Ja ta ütleb, issand Jumal, vaata, ma ei oska rääkidagi, sest ma olen ju noor. Läheb puiklemiseks ja vabandamiseks, nii nagu Moosesega juba omal ajal oli. Mooses püüdis ka igatepidi puigelda, aga lõpuks Jumal sai tigedaks ja küsis, kas lähed või lähe. Vabandust, mitte tigedaks. Piibel ütleb, et vihaseks. Meie inimesed läheme ka teinekord vihaseks mõne asja peale, kui mingisugune vabandamine või keerutamine liiga pikale läheb, eks ole. Kuule, otsusta nüüd midagi või tee nüüd midagi, eks ole. See on selline viha siis või konkreetsus pigem. Aga issand ütles mulle, ära ütle, ma olen noor, vaid mine. Ja mitte valikuliselt, vaid mine kõikjale, kuhu ma sind läkitan. Ja räägi jälle mitte valikuliselt, vaid kõike, mida ma sind käsin. Ja ära karda neid, sest mina olen sinuga ja päästan sind, ütleb issand. Ja issand sirutas oma käe ning puudutas mu suud ja issand ütles, vaata, ma annan oma sõnad sulle suhu.
Nii et kui sina, Raido, lähed jutlust pidama, siis tegelikult on see Jumala sõna, sa ei pea ise mõtlema, mida ma nüüd ometi jälle räägin, jälle pühapäev käes. Mina täpselt samuti. Mis seda rahvast võiks meelitada või rahuldada või õhutada või midagi taolist, vaid Jumal ütleb, ma annan oma sõnad sulle suhu, kui me oleme õiged mehed. Ja kui ei ole, no siis me võime rääkida mida iganes. Loodetavasti on hea vähemasti, siis, või tundub hea vähemasti. Aga tegelikult Jumala sulase mõte on täpselt see, et ta peab võtma Jumala sõna, saama sealt Jumala sõnumi ja andma selle edasi. Vähemalt minu taotlus on see, alati see ei õnnestu, aga mõnikord õnnestub hästi, ei pea isegi pingutama, Jumal annab ja pane aga kirja ja jaga ära, endal on hea ja teised on rahul pärast. Aga teinekord on natuke niisugune saepurutunne, et kas ma nüüd saan selle õige või ei saa, eriti kui aeg on mujale läinud ja pole jõudnud korralikult ette valmistada, seda on ka ette tulnud. Issand ütleb, ma annan oma sõnad sulle suhu. Tähendab, sina ei pea muretsema sõnumi pärast, ma olen sind valinud, mina annan sulle sõnumi, sinu asi on minna ja rääkida, minna igale poole ja rääkida kõike. See näitab nüüd seda, kuidas nii Abrami puhul, Moosese puhul ja kõigi prohvetite puhul, Jeremia puhul kaasa arvatud, mis inimesed need Jumala kõnede vahendajad tegelikult on. Tavalised inimesed, me elame igaüks oma elu, ajame oma asju, tegeleme oma harrastustega juhul, kui nendeks aega üle jääb ja kui viitsime. Aga sellised mehed on Jumala poolt nüüd välja valitud selleks, et nad oleks tema sõnumite kanaliks. Ja kuigi Jeremia sõnumit tollal mitte keegi kuulda ei tahtnud, kõik tahtsid tal suud kinni panna, kas nii või naa. Ja tõsiseid katseid tehti selleks. Aga Jumal hoolitses selle eest, et ta suu oli lahti ja rääkis nii kaua, kui oli tarvis, nii kaua, kui oli õige aeg. Nii võime meie ka olla oma tegemiste ja toimetamiste juures, aga teatud inimesi valib Jumal välja selleks, et nad tajuks tema tahet selgemini ja oskaks seda teistega ka jagada, sest kõigi meie kõrvad ei ole Jumala häälele paraku ühtemoodi lahti. Südamed ka ei ole kõigil ühtemoodi lahti. Tihtipeale võib kuulda näiteks seda, et ma usun küll Jumalasse, aga ma ei taha iga pühapäev kirikus käia. Mis see näitab? See näitab seda, et inimene ütleb Jumalale, ma usun sinusse, aga säilitame teatud distantsi. Ma ei taha päris usklikuks hakata, mõni ütleb lausa välja, eks ole. Ja Jumal, mis tema teeb? Ta austab seda. Hästi, kui sa mind ei taha, ma olen siis eemal, nii kaua kui sa võib-olla ükskord tahad. Minu käest on ka kunagi küsitud, kui ma noor usklik alles oli, korduvalt küsitud, et need inimesed, kes usku pööravad, et need tavaliselt on ikka mingi õnnetus üle käinud. Et kas sinu puhul me nagu ei tea, et see mingit õnnetust oleks üle käinud, et mis pärast sa usklikuks hakkasid? Ja minul oli selle peale hea meel vastata, et pean ma siis õnnetust ootama enne, kui järele mõtlema hakata. Ma võin ju enne ka seda teha. Ja tõesti tänu Jumalale ma hakkasin seda enne tegema. Me võime kõik ju enne aru pähe võtta, kui vitsa saame. Ja siit võikski järeldada, kui õnnetus on üle käinud. Kas siis peab kõigepealt mõni õnnetus? Kas Jumal peab mõne õnnetuse saatma selleks, et sa võtaks pähe mõtelda, milleks sa üldse olemas oled ja milleks sa elad ja nii edasi? Eks ole? No võiks ju ilma ka. Head lapsed pidavad ilma vitsata kasvama. Räägitakse. Need on nüüd niisugused näited siit. Piibel on neid näiteid täis. Kui ma järjest kõiki läbi tahaks käia, siis ma peaks, ma ei tea, mitu aastat veel tööd vist tegema. Piibel kaanest kaaneni, kui seda kuulata siis, ja selle seisukoha pealt vaadata, siis sealt leiab neid näiteid palju. Kuidas Uue Testamendi ajal on? Vana Testamendi ajal oli niiviisi, et Jumala häält kuulsid püha vaimu osalised, olid ainult valitud inimesed. Kuningad, kes olid Jumala poolt ametisse võitud, preestrid, kes olid Jumala poolt ametisse seatud ja prohvetid, keda Jumal oli kutsunud. Need 3 liiki inimesi, neid oli kõiki üsna vähe. Preestrid võib-olla kõige rohkem, aga ja preestritega on ka kuidas kunagi. Preestrite kohta leiame tegelikult näiteks juba Saamueli raamatu alguses, et ka isegi Jumala telgis, templit sel ajal veel ei olnud, käis ahnitsemine ja lausa hooramine. Nii et niisuguseid asju võib ka olla. Aga väga kõnekas on see, et seal samas öeldakse, et issanda sõna oli sel ajal haruldane, nägemused ei olnud sagedased. Nii et inimene, kuidas öelda, võib minna
osaduse teed Jumalaga. Ja sel juhul Jumal räägib. Aga ta võib minna ka hoopis teist teed. Ja kui ta valib seal hooramise ja ahnitsemise ja muud niisugused asjad, siis muidugi Jumal eriti ei räägi. Ta ei ole huvitatud sellest ja kui ta ka räägiks, ta niikuinii ei hooli sellest. Mis te arvate, kas tänapäeval on sama lugu? Muidugi on. Kui inimesed teadlikult otsustavad valida kõlvatuse tee, nad ei lähe kirikusse, nad ei võta piiblit kätte, kindlasti mitte, sest seal ei soovitata ega soosita neid asju. Ja kui nüüd on kellelgi häid eestpalvetajaid, siis võib Jumal isegi selliseid inimesi kõnetada ja päästa, ta on seda teinud. Kui neid ka ei ole, siis on üsna väike väljavaade, et selline inimene võiks päästetud saada. Jumal on tõotanud rääkida tegelikult nendele ja päästa neid, kes teda otsivad. Tema on omalt poolt sammud ammu juba astunud, tema poolt on piibel meie käes. Läbi sajandite kirja pandud tema sõnumid. Tema päevalt poolt on antud poeg, lunastus. Kõik on rajatud, ainult tule ja võta vastu, tunne huvi. Ja no kui me ikka õlgu kehitame, ütlen, mul pole aega. No siis jääme ilma, midagi veel teha. Aga Uue Testamendi ajal on niiviisi, et juba 4 pühapäeval, kui valati välja püha vaim. Seal oli küsimus nüüd sellest, et Jeesus oli ekslikult risti löödud, Peetrus seda kuulutas ja see lõikas kuulajatel südamesse happi, millega me hakkama oleme saanud. Mis me nüüd peame tegema? Ja Peetrus vastas, et lahendus on olemas, parandage meelt. Ja igaüks teist lasku ennast ristida Jeesuse Kristuse nimesse. Siis te saate mis asja? Püha vaimu anni. Ja mitte ainult 12 apostlit või kõige lähedasemad, vaid Peetrus lisab peale, sest teie ja teie laste päralt on see tõotus ja kõikide päralt, keda iganes issand meie Jumal kutsub enese juurde. Nii et ükskõik kas Euroopas või Aafrikas või Aasias või kus iganes, ükskõik mis riigis, ükskõik mis maal, ükskõik mis rahva või rassi juures, kui Jumal kedagi kutsub enese juurde ja see inimene saab Jumala lapseks, siis tema osa on ka püha vaim. Aga püha vaim on ju osaduse pidaja vaim. Jeesus ütles, kui mina lähen ära, siis ma saadan teile oma vaimu. Maailm ei tea sellest vaimust mitte midagi, nad ei tea, mis asi see üldse on. Nad ei näe teda, nad ei tunne teda ja nad arvavad, et inimene on lihtsalt ära pööranud. Aga teie tunnete teda ja väga lihtsal põhjusel. Ta jääb teie juurde ja mitte ainult juurde, vaid ta on lausa teie sees. Nüüd võiks vahepeal mõtelda, kas see kõlab sulle ainult mingi kummalise teooriana või sa võid ütelda just nii. Kui see kõlab alles teooriana, siis hakka asjaga tegelema, hakka asja otsima, kus see võiks olla ja milles see võiks seisneda. Ja kes on seda kogenud, need teavad hästi, millest on jutt. Sest nagu Jeesus ise seal ütles, need, kes ei ole selle osalised, need ei saa üldse aru, millest jutt on. Nad ei näe teda, nad ei tunne teda, nad ei saa mingit kontakti. See on Johannese 15. peatüki teema. Väga hea teema. Ja veel eespool Johannese 10. peatükis juba ütleb Jeesus, minu lambad kuulevad minu häält. Miks Jeesus ei ütle, minu lambad usuvad minusse, usuvad, et ma olen olemas. Usuvad, et ma olen ristil surnud, uut taevasse läinud. Ta ütleb hoopis, minu lambad kuulevad minu häält. See on väga erinev asi. Väga erinev asi on, kui ma usun, et mingi kõrgem võim või Jumal on kusagil olemas. Kindlasti on. Või kui ma olen selle Jumalaga kokku saanud ja kuulnud, mis ta mulle räägib. No väga erinevad asjad. Minu lambad kuulevad minu häält ja mina tunnen neid ja nad järgnevad mulle. Idamaadel ongi niiviisi, et karjane käib ees ja lambad tulevad järelt, aga lihtsalt kutsub või laulab. Lambad tunnevad ta häält ja muudkui lähevad järgi. Ma olen kunagi lehmakarjas käinud poisikesena. Ema oli karjatalitaja. Meil käis ikka vitsaga ajamine ja karjakoeraga. Lehmad läksid ees ja karjast enam meie järgi. Mine nüüd sinna, ära nüüd mine, nähvake, ära mine sinna.
Aga idamaadel pidi käima niiviisi, et karjane läheb ees, mitme inimese karjase karjad võivad olla läbisegi koos. Ja siis, kui on aeg minna, siis karjane hakkab laulma ja kõik tema lambad lähevad. Teised ei ole. Sellepärast Jeesus ütleb, et kes ei ole minu lambad, need ei kuule minu häält. Aga kes on minu lambad, need kuulevad minu häält. Mina tunnen neid ja nemad järgnevad mulle. Jeesus kasutab väga niisugusest lahedast maaelust võetud pilte, mida iga ühele väga tuttav oli. Ning ma annan neile igavese elu. Ja nad ei hukku iialgi ja keegi ei kisu neid minu käest. Minu isa on piisavalt tugev, et neid hoida, mitte keegi ei kisu neid minu käest. Paraku ise võib küll eemale minna. Ja kui keegi otsustab ise eemale minna, siis Jumal ei keela, ei takista. Nii et siin niisugune kirjakoht. Uue testamendi ajal on siis püha vaimu osadus kõikide päralt ja kõik saavad sellest osa. Kõik, keda iganes issand enese juurde kutsub, see on normaalne, et kõigepealt südametunnistuses sa kuuled Jumala häält. Koged tema juhtimist ja nii edasi. Veel üks näide, mis on minu jaoks kirgas ja hea, on Apostlite tegude raamatu 8. peatükis seal, kus on Filippus ja Etioopia koja ülem. Filippus oli nimelt läinud ühte evangelist Filippus, mitte üks Jeesuse 12, vaid hiljem supiköögi hooldajaks ordineeritud mees. Aga nendeks valiti ka mehed, mitte niisama lihtsalt, et kes oskab kulpi keerata ja poti tõsta, vaid mehed, kes olid täis tarkust ja vaimu. Vaat kus lugu. Supikööki ka valiti sellised mehed. Ja need mehed ületasid kaugelt supi jagamise. Kui Filippus läks kusagile Samaaria linna, siis läks võimas ärkamine seal lahti. Tema on parajasti keset seda võimast ärkamist. Ja siis, mis juhtub? Issanda ingel aga rääkis Filippusele, tõuse ja mine lõuna poole, seda teed, mis läheb Jeruusalemmast alla sinna Pärnu poole. Kusagil seal teisel pool Märjamaad. Kui ma toon selle Eesti oludesse, mina olen parajasti siin Viimsis ja siin on väga võimas töö käimas. See on tühel maa ka veel pealiga, metsa vahel kuskil. Mene sinna. Ja Filippus tõusis ja läks. Issanda ingel rääkis ja Filippus sai suurepäraselt aru. Näete, kus on normaalne kristlus. Ja siis, kui ta sinna läks, tuli parajasti seal metsa vahel üks tõld. See oli vana aeg. Ja siis, kui see tõld seal tuli, siis muidugi Iisraelis metsa ei olnud, seal oli tõepoolest tühel maa, aga Eesti oludes on mets seal, kus on kõrvemaa, nii nagu meil Eestimaal ongi. Siis me loeme 29. salmist ja vaim ütles Filippusele, mine ja ligine sellele tõllale. Algul rääkis ingel Filippusega, siin räägib vaim Filippusega, paneme neid asju tähele. Ei olnud lihtsalt, et Jumal ütles ja Filippus läks, vaid väga konkreetne on see asi. Ühel juhul oli üks, teisel juhul oli teine ja Jumalal ongi kombeks, nii nagu inimeselgi, tegutseda väga mitmekesiselt. Me ei tee iga päev ühtesid ja samu liigutusi ja asju. Täna tegime nii, homme teeme teistmoodi. Raido sõidab mootorrattaga ükskord ida poole, teine kord hoopis põhja poole, Soome näiteks. On nii? No näed. Ei ole kogu aeg üks ja sama marsruut 15 kilti edasi ja tagasi sinna Rohuneeme poole. Või palju siin kilomeetrid on. Sõidab erinevatesse kohtadesse, tegutseb erinevalt. Meie kõik tegutseme erinevalt. Täna teeme niiviisi, aga homme teeme teistviisi. Kunstnikud muide ei oska teha kahte ühesugust kunstiteost. Teine, kui ta teeb, on hoopis teistsugune juba. See on Jumala loomingulisus ja nii on siin ka. Vaim ütleb Filippusele, mine ja ligine sellele tõllale. Ja jälle Filippusele on mingid küsimust, et mis ta ütles või kuidas ta ütles. Ja siis läheb sealt jutuks ja vaim on samuti juhtinud, et parajasti on Jesaja 53. peatükk lahti ja Filippusel on väga hea rääkida kohe Jeesuse Kristuse tähtsusest ja tähendusest. Niiviisi tegutseb Jumal. Jumal suhtleb, inimesed Filippus ei pea ise nuputama, et kuidas me küll need mis nad seal nüüd on, kaasa kirikupäevad korraldaks, mis me välja mõtleme. Vaid vaim juhib teda kohale, juhib tegutsema. Jumal on see, kes juhib. See on normaalne niisugune asi. No kui veel pisut enda kogemustest siia juurde äkki lisab pisut värvi, siis
esimene kord, kus mina kogesin Jumala kõnet väga selgelt, oli siis, kui ma olin juba hakanud kirikus käima igal pühapäeval, lauluharjutused ja nii edasi, sõnakuulutus ja sellest ma olen rääkinud mitmel pool, võib-olla teate, aga lihtsalt tuletan meelde, kui Jumal pani mulle äkki südamele, et näpatud asjad tuleks tagasi viia. No see muidugi ei olnud suugi meeldiv, ma olin viisaka poisina tuntud ja ei tahtnud, aga lühidalt öeldes Jumal pani mind valiku ette, et kas sa teed, mis ma sulle ütlen või me ei saa koos asju ajada. Mis sa siis tuled mu ette, kui sa ei taha teha, mis ma ütlen sulle? Abrahamist siin lugesime, Abraham tegi igal juhtumil seda, mida Jumal ütles, siis ka, kui väga ebameeldiv oli. Ja siis mul tuli järgi mõelda ja siis ma võtsin kätte ja tegin seda. Tagant järgi ma pole iial kahetsenud seda. Siis kerge küll ei olnud, aga tagant järgi ma leian, see on aastate kümnete pärast ma olen hakanud aru saama, see oli üks parimaid asju, mis Jumal üldse mu elus on teinud. Või nagu, kelle vanasõna see nüüd pidigi olema, üks prantsuse vanasõna vist, alles oli sõnas tänaseks päevaks, pidi ütlema, et puhas südametunnistus on kõige pehmem padi. No kui sul seda ei ole, siis sa isegi taipa, miks sa vähkred ja närvitsed ja kõrbinate ja kõpsatuste peale üles ärkad ja ehmatad ja nii edasi. Mind juhtis Jumal selle juurde välja, oi, see oli auline. Jälle seda ei kujuta ette see, kes ei ole üle elanud seda. Ma ei taha pikemalt rääkida sellest asjast. Kes tahab, võib need saated üles otsida. Kas või TV7 on minu saate täiesti olemas, kus ma räägin umbes 40 minutit nendest asjadest. Oma elust üldse. Otsige arhiivist välja ja kuulake. Aare Kimmel raadiopastor ongi pealkirjaks. Aga veel üks juhtum, mida ma seal pole rääkinud, mis on minu jaoks üks fantastilisemaid, oli kunagi Pärnus. Ma ostsin esimese oma auto, selle maanteemohu ja sõitsime sellega tahtsime sõita otse Hiiumaale Oleviste noortega. Kokku oli juba lepitud ja aeg oli nii napp, et ma ostsin selle Pärnust ära, sõitsin kohe sinna Rohukülla. Ei isegi registreerinud ega midagi, viisad mul olid olemas, aga jõudsin Rohukülla, kell oli 6 läbi juba, mingi 10-15 minutit. Kassa kinni, pileteid ei saa. Aega siis on ja sadamas niisugune järjekord, et täna nii vist ilmselt ei saa kuskile arvati seal. Teised arvasid. Mõtlesin, et teen aega seal parajaks, läksin, mul oli Haapsalus üks sõber, kelle juurde mõtlesin minna pärast poole, õhtu alles varane ja mõtlesin, et lähen lihtsalt raudteejaama, et teen aega parajaks, tukun autos natuke ja läksin sinna, aga ma ei saanud seal kui kaua olla, kui keegi mees tuli ja küsis, et kuule, kas sa viskaks mind ära sinna kusagile Paralepa poole. Aega on, muidugi võin visata ja viskasin ta siis ära, tulin tagasi samasse kohta. Teine mees tuleb täpselt sama küsimusega. Aega on, mis seal ikka, viskan siis ära. Teise mehe viskasin ka ära, läksin jälle sinna samasse, ei saanud veel aru, milles asi on. Et raudteejaamas on niisuguseid kolajaid rohkem. Tuli kolmas mees sama jutuga, siis ma juba sain aru, et olgu, ma viskan su ära, aga rohkem ma siia enam ei tule. Sõitsin siis otsustavalt sinna, viisin ta ära, kuhu seal see suvila rajoon on ja nii edasi ja pöörasin siis otsustavalt kohe otsa Haapsalu poole, et nüüd sõidan otse sõbra poole ja järsku mulle öeldakse täiesti selgelt, pööra ringi ja sõida sadamasse, saad veel praami peale. Mis asja? Tõmbasin peatasin auto tees järgmisena, see on nii absurdne, kui veel olla saab. Niisugused järjekordi, mul pole isegi piletit, mida ma sinna sadamasse lähen. Mõtlesin, aga teistpidi aega on, ega mul kaotada ka midagi ei ole, kui ma sinna lähen. Hea küll, lähen siis. Pöörasin ringi, sõitsin siis sadamasse. Järjekorrad olid endiselt, ma ei mäleta mitu kilomeetrit või mitusada meetrit. Ma ütlen nii umbes praegu. Igatahes hirmus pikad. Aga lükkasin siis sinna lõppu ja jäin siis ootama ja siis tuli teada, et üks lisapraam on pandud. Ja sinna läks ikka praami peal päris palju neid autosid ja tuligi, kell oli 11:30 öösel siis või midagi taolist juba ja tuleb see viimane praam, see lisapraam ja hakatakse autosid peale laadima ja ma vaatan seal lõpus siis ka nüüd kõige viimaste hulgas, et mis siis nüüd saab. Autod kõik järjest lähevad ja juba viimased autod jäävad sinna, üks auto oli veel peale minu seal, eelmine siit kõrvalt juba läks ära ja siis õikab see praamimees sealt minule, et nüüd tulge teie. Mina hüppasin autost välja, ütlesin, mul pole piletitki. Nad kontrollivad ju praami peale minnes, eks ole. Üks mees tegi selle peale sedamoodi. Ja teine ütles, aga koht oleks praegu.
Ma ütlesin, no hea küll, võtke mind siis peale, ma ostan homme pileti. Tule. No ja kähku autosse ja sisse ja praami peale, nii nagu ta näitab sealt luugist sisse siia paremale poole. Täpselt see maanteemuhk mahtus sinna, ükski pisut suurem auto ka ei oleks sinna mahtunud. Ja siis tuli see viimane, mis oli, pani selle luugini kinni, luuk kinni ja praam läks ja mina sain Hiiumaale. No niisugune täppisarvestus, et tõesti ainult Jumal on võimeline selleks, eks ole. Ma poleks ise iial seda välja mõelnud ja mitte mingit väljavaadetki ei olnud. Et südametunnistus puhas oleks, siis järgmine päev ostsin tõesti sealt poolt pileti ja viskasin prügikasti, et pole riigile võlgu ka jäänud. See on üks niisuguseid fantastilisemaid, ütleme imelisemaid näiteid, kuidas Jumal täiesti konkreetselt ja selgelt on rääkinud. Et ma ainult nüüd piiblist ei räägi, et kellelegi jääks mulje, et piibel, vanaaegne raamat, mine tea, kas on ikka kõik õige siin või on pool juurde luuletatud või ilusamaks tehtud või midagi taolist. Saate aru, kui ma olen ise taolisi asju üle elanud, siis ei ole mulle mingisugune mõistatus lugeda siin, et tuli Jumala sõna, ütles niiviisi ja niiviisi. Ja nii oligi. Kindlasti oli. Milles probleem? Mul on siin terve raamat veel, mida te ennem näinud ei ole. Ma tean seda, sest ma tõin selle ise trükikojast ära alles mõned päevad tagasi. Ja see on ka terve raamat, kus Jumal on rääkinud ühele Eesti naisele, kelle nimi on Riina Aasa. Kui te olete tema raamatuid enne näinud, ta on kõigepealt kirjutanud Tema tiiva alla väga hea raamat. See on juba aastaid, üle 10 aasta. Teiseks, Sinu tunnistuse teedel. Kui te tahate midagi head ja põnevat lugeda, siis hankige see raamat ja lugege. Igav ei hakka ja ta ei jää alla ühelegi kriminaalromaanile. Kuidas Jumal ka Eestimaal juhib inimest, kelle vanaema on juba usklik, kes on tema eest palvetanud. See vanaema ise on Hiiumaal elades üle elanud igasugu asju ja selle Sinu tunnistuse teedel selle raamatu alguses on tema päevik, kus ta kirjutab, missuguseid majapidamises toimuvaid imesid on toimunud, kui näiteks kas või, ma ei mäleta, oli see lehm või oli see siga, kes pidi põrsat või vasika tooma ja ei suutnud, ei jaksanud ja palvetati ja asi läks lahti näiteks. Nii et Jumal võtab meie maisest elust ka osa. Ta huvi ei ole ainult selles, et me ükskord taevasse jõuame, ta tahab siin ka meid õnnistada. Ja selleks ta räägibki tihti peale. Ja see on nüüd tema 3. raamat, Kuldõunad Hõbevaagnail. See pealkiri on võetud õpetussõnadest. Ja need on sõnumid, mis ta kõik palves koos Jumalaga kahekesi olles on saanud. Kas ma võiksin maitse andmiseks siit midagi natukene lugeda? Siis ma ei räägiks oma asjadest ega piiblist enam rohkem, see on meil käepärast. Ja siin näiteks Tüür on kindlalt minu käes, on pealkiri. Sõnum on siis Jumalalt või Jeesuselt. Sinu elulaev liigub kindlalt minu valitud kursil. See võib küll tuule ja tormide käes üles alla kõikuda, kuid tüür on kindlalt minu käes ja suund on õige. Kuula ikka tormihoiatusi, siis tead alati õigeks ajaks oma laeva selle vastu valmis seada. Nii nagu igal merel on ka elumerel kõike, nii tuulevaikust kui tormi ilma. Tuulevaiksed päevad on õppimiseks, vaikseks osaduseks ja hingamiseks minus. Tuule tõustes on aga aeg kinnitada kõvasti kõik õpitu, tuletada meelde ja pidevalt kontrollida kogu varustuse toimimist. Mis osutus nõrgemaks, seda tuleb suurema hoolega lappida, täiendada või hoopis välja visata. Nii saavutad lõpuks optimaalse kiiruse minimaalsete kadude ja ajakuluga. Pea meeles, et mina olen alati su kohal. Kotkana valvan iga su liigutust. Ammutab pidevalt jõudu minu käest. Olen ju sinu saatja sellel teekonnal. See on ju minu töö, et sind välja õpetada. Pea meeles, et sinuga ühes laevas on palju neid, kes sinu hoolde on usaldatud. Nii nagu iga õige kapten, vastutad sa nende eest surmani. Ennast salates ja teisi teenides saavutad sa lugupidamise kõiges, mida teed. Selle laeva üles-alla kõikumised, tõusmised ja vajumised ei tohiks häirida neid, kes on sinu hoolde antud. Ma arvan, see sobib esmajoones meile pastoritele. Aga teistele ka, meil on iga ühele kedagi hoolde antud, kas või oma pereliikmed, eks ole? Iga ühel omal viisil. Nemad, kes sinu hoolde on antud, nemad peab saama säästa. Neile tuleks tagada võimalikult suur rahu ja turvatunne. Pea silmas mind, õpi minust. Mina ei kisenda ega karju. Mina olen tasane ja südamelt alandlik ja sa leiad hingamise oma hingele.
Küllap su meeled saavutavad rahu, lained vaibuvad ning sa õpid nautima varahommikusi ja hilisõhtuseid käike merele. Nüüd tuleb piltlik jutt, eks ole. Et aerupaadist kahekesi koos võrke merre lasta. Näete, missugust kujundit Jeesus kasutab. Ühest küljest Piiblist ja Galilea järvelt võetud ja teisest küljest piltlikult sobib ka meile. Ühest kus juures hiidlasele, saarlasele sobib see ka päris naturaalselt tegelikult. Saarlased on ju kõik mererahvas. Maailmas on 3 suurt meremaad, Saaremaa, Hiiumaa ning Inglismaa. Sa õpid tundma vaikimise võlu. Nii nagu vanad kogenud kalurid mõistavad teineteist 1-2 sõnast, nii hakkad ka sina kuulma minu käest aeg-ajalt vaid 1 sõna ning sa mõistad, mida teha. Paneme tähele, kuidas Jeesus räägib. Ja ei peagi palju rääkima, kui on suhe hea ja normaalne ja toimib ja puhas. 1 sõna ja sa juba tead, milles asi on. 2-3 sõna juba piisab. Ei pea olema pikad mitmeleheküljelised profeteeringud. Mul on see väga südamelähedane kuidagi. Minu käest aeg-ajalt vaid 1 sõna ning sa mõistad, mida teha. Saagi lugemise vaikseil koosolemise hetkedel saame ka alati koos läbi arutada kõik järgmised tegevusplaanid. Näete, tegevusplaanid võib ka läbi arutada. Ei ole nii, et Jumal on juba igavikust saadik kirja pannud, sina astud homme selle sammu või need sammud ja ei vaidle vastu, eks ole. Vaid läbi võib arutada. Mis sulle meeldiks teha? Tal on siin teisi ka selliseid sõnumeid. Mõtle läbi, millega sa tahaks tegeleda ja siis teeme tegevusplaanid, kuidas seda teha. Mulle meeldib see asi. Sa saad alati aegsasti kuulda, mis mul meeles mõlgub. Jumalal Jeesusel mõlgub midagi meeles. Ja see, kuhu lõpuks välja jõuda, see on Piibli lõpus kirjas, nagu ma juba ütlesin. Kuidas sinna liikuda, selleks on variante ilmselt rohkem. Mul on suur meeskond ja ma istun igaühe paadis, et teda juhatada. Minu laevastik on võitmatu. Minu laevastik ei upu ega põle tules. Minu laevastik läheb välja, kui mina teda lähetan ja tuleb sadamasse, kui mina teda kutsun. Nõnda peab laabuma töö minu riigis. Sõnakuulmatust ja kangekaelsust ma karistan oma osaduse keelamisega, kuni mu kapten on jälle nõus kuuletuma temale, kes on kõrgem temast. Vaat see on üks koht, kuhu ma paneksin mitu hüüumärki oma kogemustest ka. Kui Jumal räägib küll, aga me puikleme või tõrgume või keeldume, siis Jeesus tõmbab oma osaduse tagasi, sa jääd oma pead. Ja see ongi see sama, mida mingil juhul ei soovita. Mitte mingil juhul. Siis sa ajad oma tarkuses asju ja sõdid ja võitled ja närvitsed ja riidled ja tülitsed ja ei tea, mida kõike teed ja tulemus on või ei ole. Mõnikord on, mõnikord ei ole, kuidas kunagi. Või on sellel kole hind sellel tulemusel. Nii et kui sa ei kuula, siis jah, koos asju ajada ei saa. Kui Jeesus läheb ees, ütleb käige minu järel. Mina lähen kuskile mujale. Ma praegu ei viitsi või mul on teist tegemist. No siis Jeesus läheb ikka, ega ta ei jää meid ootama. Ta ajab ikka oma asja edasi. Nii et ma karistan sõnakuulmatust ja kangekaelsust, ma karistan oma osaduse keelamisega, kuni mu kapten on jälle nõus kuuletuma temale, kes on kõrgem temast. Kui tuleb meeleparandus, et issand, nagu üks laul on. Räägi, armas issand. Räägi, sind kuulen ma. Teha su tahtmist ja ihkan, issand, mind õpeta. Usus su poole hüüan, kui laineis vajun ma. Rahu ja rõõmu pöian, sa võid mind tõestida. Kuulasin tihti teisi, aga nad petsid mind. Üksi keskmuret seisin, hüljatud leidsin end. Nüüd tahan risti kanda. Okasteed kõndida, tervelt end sulle anda ja sinust õppida. Olen nüüd issand valmis tervelt vaid sulle elama ja sinu pühis jälis lõpuni astuma. Siruta issand käsi, kui laineis vajun ma. Kiitmast ma sind ei väsi, tahan sind teenida.
See inimene, kes need sõnad on kirja pannud, on väga sügavalt kogenud ja hästi sõnastanud. Nüüd ma olen valmis. Enne käisin oma teid ja see ei toonud midagi head. Nüüd ma loen siit jälle, mina olen nende valgus, nende majakas ja nende kodusadam. Nende valgus, nad ei käi pimeduses, kes Jeesust järgivad. Nende majakas, mis näitab kindlalt suunda ja ohte, ja nende kodusadam, kuhu nad lõpuks välja jõuavad. See on see eesmärk, milleks Jumal meile räägib. Räägib kindlasti meile kõigile. Aga sellega on lugu võib-olla ka nii, nagu kui ma alles laps olin Ameerika Häälega. Vanemad inimesed teavad, mis raadiojaam see oli, ma ei tea, kas see praegu ka veel tegutseb. Me elasime Nõukogude ajal ja meile reklaamiti seda kui maailma parimat ja suurimat vabadust. Meil oli siin kõik suurepärane, seal oli kõik halb ja kapitalistlik ühiskond ja kapitalistid loomulikult rõhuvad töörahvast ja kõigi maade proletaarlased ühinege, kuni need kapitalistid on kaotatud ja nii edasi, eks ole. Meil oli siin vabadus, me oleme ise teeme, ise otsustame ja nii edasi. Aga sealt maailmast saadeti ka meile raadiosaateid ja neid muidugi ei tohtinud kuulata, selleks olid suured raadiojaamad, et kui sa sinna kusagile 25 või 31 meetri peale keerasid, siis umbes selline hääl tuli sealt. Aga ikkagi tahtsid kuulata ja kui nüüd hästi peenelt timmisid, siis kuskilt sealt mürina servast natukene kuulsid mõne sõna seda Ameerika häält ka. Pöörasin 41 peale, sealt tuli momendil parajasti natukene selgemini, isegi kuulsid, mis räägid. Pooletunnised saated olid eesti keeles ka kogu aeg. Nii et müra peal sellele kõigele, mis sealt vabast maailmast tuli. Nüüd me oleme ise ka pööranud selle vaba maailma poole. See punane vabadus ei toonud meile ikkagi seda, mida tõotati ja nüüd siis püüame teisel viisil. Muidugi ega see ka sel viisil ei too. Kui me ilma Jumalata selles elame, siis ei too see midagi paremat, ma julgen öelda. Selleks ei pea prohvet olema. Aga tahtsime kuulata vabast maailmast ja sealt saadeti meile midagi. Ja selleks, et kuulata, pidi siis hoolega timmima ja proovima. Teate, Jumala riigis on täpselt sama lugu. Hingevaenlane kurat püüab meid veenda, et me elame vabas maailmas, teeme, mis tahame. Isegi meeste ja naiste osas otsustame, nii nagu ise otsustame. Ei ole mingisuguseid vanaaegseid reegleid enam, mis kedagi ahistavad ja nii edasi. Muud kui elame ja teeme, oleme vabad. Tahame, teeme seda, tahame, teeme teist, tahame, joome ennast täis ja ei ole kellegi õigust ütelda, et ei tohi või midagi taolist. Lehtedest loeme neid asju, vähemalt mina olen lugenud. Niimoodi vahepeal ühe silmaga või kuidagi. Seda reklaamitakse meile vabadusena. Taevariik on meie jaoks valmis, seal on tõeline vabadus ja sealt püütakse meile ka rääkida, aga selle maailma müra on peal. Ja kui me selle maailma mürast oleme hõivatud või kui me koguni hea meelega seda kuulame, täidamegi oma meele ainult kõige selle maailma omaga. Mitte tingimata halvaga, see võib ka hea olla ja heade taotlustega ja eesmärkidega olla. Kui me kuulame ainult selle maailma infot, siis muidugi Jumal ei saa meile eriti midagi rääkida. Tuleb püüda häälestada ennast sellele lainele, kus tema räägib. Ja siis ta hakkabki rääkima. Ma julgen lubada. Aamen. Jumal õnnistagu teid kõiki. Aitäh!